Akhir. Wah. Akhir lagi. Sana akhir. Apa namanya? Jangan nama akhir lanan ke. Serving lo ya, cuto nih bu. Non lah bang ke. Robola bagan lo. Jo, lagi pini nih tuh. Saya ketik mate, penengke ke joglo pusi. Ini lagi kisih nih tuh maning lo nanti dan masih. Nambah party di panjo. Orang mula bangke. Broiler lo, lapang piri lo, kerapian ke jo lagi. Sting lo, sprite lo. Jo lah. Lagi jo, domare tuh jo masalah dulu, dark chip dulu, sop dulu, harlung dulu. Kerapian sting, jo. Limu tuh jo, limu. Sop dulu lo biskut, sop dulu lo jo. Inti harsun berik bom tuh jo. So dia bom nih tinggi bom sih kayak paling lo tuh jo. Itu lagi tiap pakai ham. No. Lagi, ini tinggi ceritanya apa tuh jo? Apa bang tadi? Ada kau jo, jadi lo. Nah ini kita pakai dulu nama itu kita pakai jo. Dek kemari tuh. Langsung bela tak thap dulu dong lo. Aku orang pengen pangop tuh. Oh, jangan pengerang sini ya. Dah kemari pakai nangge. Mana nih masih pernah di sitting nang kamu dah ko. Nantang ini tuh horm kecirin lo yo. Nah horm thap dia tuh. Nah jangan thap lo yo. Sitting apa isi perai. Isi perai mana lo budi? Yo, ini tuh buat tarta, dong lo, nambah buat tarta, buat tidak pakai pun, buat tarta saya mana tinggi jo. Kopi awal ni api kalau saya lo api tak ada lo jo, api dah ban tik lo jo, terus lo kok, yo, api dah ban lo, sekarang ni teman ke, pasti ke jiwa po, itu dia sini mati ke waktu ni mati dah terus lo, sekarang pun nanti, ini tuh masuk buat tiba ke, helong nak lo coba nak lo cuci lo, masih dah masih, api dah itu, no. Api cirang itu bang, cirang itu dia nih kahalo. Kan itu mangke cuci lo tekan lo. Kita belum pernah nonton. Buat taruh kita belum. Wah kemarin asal nonton saya nonton tuh yo. Asal nonton saya ngelain hoka. Kitun kita main bang tayar lo nona bang ke. Kicu bang sih apa bang? Yo nona bang ke. Kicu dengan langkung. Yo, lah bang ke non bang plakat lo halai bang barat nih halai bang. Lah bang non bang ke ok lo yo kicu bu. Lah bang ke ok. Labang ke an non bang ini tuh an cupong deng lo yo pusar bang ini ya lo yo non itu bang dalang non bang ke ala sting dah dulu sprite dah dulu wipi dah dua harsun dah dulu inti dah diri biar bang non ulai lela sang kilo sepip colang non alam so fishing puji kang puji dem bang ta adim nani helupik lang ho non bang ke cupong deng lo yo non alam so pilate kang ni bo ngai kang ni mate ke cu sina paklang mon po non bang ini bang velang inu don colang non bang ke nama langsung pilotek kecu kang ni sih nang thang bodai an abor mate an kimu lang po mang ki hol ho kipur lo yang kang pulu yo mana bang ke kecu nang po jo don mar tum an kimung cui de bang hol non la phun lo mang jino oh my god an kimung ya hor macam nang ini no jo to thap hor thap non bang ke jo mal sitting ke jun po sitting ke jun po separai po santiang sebo nó sẽ phê lọc lang càng xăm chữ ông hay bang di perang mo yo bang di perang lah bang sekian lalu. Oh my god, pinikan kimung jolong po, haha. Hari yang itu temi. Ngan ke air. Thank you, coba thank you lokal. Amlai thek ate ho.
Nang clip dan peng tu nih, oke ni lagi. Nang clip dan dah. Itu anu tu tu ni gang saya belum. Jo. Oh kabi. Gula rabi nang jin pun tu. Gula rabi jin pangcing. Itu sen. Woi. Oh mantap. Mujah. Mujah. Cekki. Yo. Seksa tu lah. Itu dah apa tu? Lagi keliru tu orang. Tapi dulu mampu. Kalau video Islam ya kan. Ni punya nama pun tak terkenal. Very nice, tasty. Hah? Nama. Lawan bang tak ada. Juntang len ni kau. Oh pini. Iwan gitu non, yok tu orang. Oh my god, oh thang. Oh. Nó mang cái ăn cho tăng ăn luôn, nó mang cái lang cái chính luồng cùng luôn hả hả. Aku tolong tangan dia. Sama ngomong macam. Lang cái chính. Aduh, ni limbu yang bocor lagi ulung alu. Belum kan apa? Limbu. Ami ile kata. Hah, kan sir-sir kok. Mantap. Lang cái dulu. Ile pecah kan belum. Ay, limu ya. Tinggal lo suke. Hah? Lang itu tinggal urut. Alang dulu deh. Langsung le pokoknya kagum ini sih paten sih. Tapi lo mega nih cuma langsung jemput le bampo tinta po. Sudah. Kang sam he. Oh my god, langsung lang sam ke. Lo nggak lo. Hai. Kamu ni dah kena. Lo tengok lemah. Anu pi. Anu pi. Kau tahu tu, nak orang yang itu. Hey. Oh, dia cek dia. Hey. Nampak jamri yo. Ini lah lagi curhat tu.